basha mwige kwegera abana biwanyu sivyo muze murabaganiriza nk'ubu je mfite igikomere kubera nta mpanuro y'umuvyeyi nimwe nigeze ndonka. Yesu nabaha umugisha. No mu gihe mbonye umwana ari kumwe n'umuvyeyi wiwe ko baratwenga nkaca numva umubabaro. Yesu nashimye, ndabagumbiriye mwese mw'izina ry'umukunzi wanje Yesu. Yesu nabahezagire. Ego turashimiye Imana yo mwijuru, Imana itugiye ubuntu bwo kuba muri iri koraniro. Yesu nahaga icubahiro kuba nahaje nawe ukahaza, ubu n'ubuntu twagiriwe. Ego ndashimiye abakozi b'Imana mu cubahiro cyabo banyiyumviriye ko kugira ngo uyu munsi mbe ngaha nanje nk'uko ikorasi yabivuze. Nabonye ko mutari muyizi ariko ntacyo, sinari mu bwoko bwagize ijambo kandi si uko navuka mu muryango wafise ijambo eba sinari n'umuyuda frema, sinari hariya nyene babandi mucamo babona sivyo, ariko ijambo mfita nuko nari hawe na Mesiya, n'aka gasura mwaba muri ko murambonana nuko nagahawe na Mesiya. Yesu nabahezagire, Yesu nabahezagire. Ego ku mazina nitwa Nishimwe Esperine, nkaba mvuka mu Kayogoro ka Butare ku mutumba bita mu Bujondi, ariko ubu nkaba mbi Makamba. Yesu nabaha umugisha, niho Yesu yampaye abavyeyi bashasha niko no bivuga. Yesu nabahezagire. Hama mukuza nasezeye abana nari ndongoye muri groupe kuko nabo twari dufise urugendo kujana muri clôture, bantumye ntasho muzakire. Yesu nabahezagire, nimuzakire kandi Yesu nabaha umugisha. Ibisigaye ndi umunyeshure murabibona, ariko Yesu yampaye gusohoka ishure. Yesu nabahezagire. Abantu benshi ndababwiye ko nasohotse ishure birabatangaza sinzi igituma bambwira ngo sohotse uri umwana. Yesu nabahezagire, ariko suko bimeze biraje mu myaka mugani kubera Yesu batubwiye abantu basenga ntibasaza sivyo niwasenga neza ntuzosaza, hagari ugusenga neza n'ugusenga nabi. Yesu nabahezagire. None rero reka twishimikije urya murongo w'ijambo ry'Imana uri muri Zaburi 126. Twihute gushikayo Zaburi haroroshe cyane kubona, ngira ngo murasangayo. Haravuga ngo hamwe Uhoraho yagarukana abisiyoni bari barambukanwe ari nyagano, twari tumeze nk'abarota. Yesu nabahezagire. Niri jambo ry'Imana tugira twishimikize ko ngo igihe Abisirayeli bambukanwa ari nyagano bakagarukanwa bari bameze nk'abarota, bivanye n'ubutame bagiriye kwa Farawo, bivanye n'ingene bafashwe nabi kwa Farawo. Haragera igihe Imana irabibuka baba mu mahoro. Yesu nabaha umugisha. Indirimbo bahoze baririmba bari wabo baraziririmba, byarabatangaje mu mutima ngo twari tumeze nk'abarota. Yesu nabaha umugisha. Nanjize isaha kuba mbona nahejeje amashure, hari igihe nikanguka mengo narose. Yesu nabahezagire, ariko ari byo bivanye n'ubuzima umuntu usanga ariko aracamwo. Yesu nabaha umugisha. Buriya jewe nari umuyaya sivyo, narabaye mu buzima bw'ikiyaya kandi abayaya ndazi ko mubakoresha abasha murabafise. Buriya rero umuyaya murabatunze murababona muko bameze sivyo, mukaca mumbona na jewe n'aka gasura kiwanje ndiko ndatwenguka nyene. Bagabo biragoye sivyo, sanga ari ibintu bigoye, ndiko ndatwenguka nyene ndi umwana mwiza suku nyene. Yesu nabahezagire. None rero jewe nabaye mu buzima muri family wacu nakuze mbona hari ubuzima bugoye. Yesu nabaha umugisha. Mugasi ko vyahoze nahora numva kera ngo twara abatunzi, ariko mu nyuma birahomba tuba bakene. Yesu nabahezagire. Rero nkuriye muri ubwo buzima nkura mbona papa na mama batumvikana. Harageye igihe papa arata mama aragenda Tanzania arongora abandi abagore kandi benshi cyane, cyadusigara muhira turi mama n'abana tuvukana. Yesu nabaha umugisha. Imvyaro ni 12 ariko turabana 6 bariho. Yesu nabaha umugisha. Rero bimaze kugenda uko ntivyakunda
turi ku ishuri muri primaire mu wa gatatu mu wa kabiri papa niho yadutaye amaze kuduta tuca tuba ngaho turabana babiri biga mugabe ibikoresho by'ishure turiko turavyimenya ndiga ndagira mu wa gatatu mu wa kane mu wa gatanu ndadura sitse 5e maze kudura ntangura gukubitira kuri bwa buzima ingene ndiko ndimenya kuko mama ntiyashoboye neza kudukurikirana bivanye n'ubwo buzima. Yesu nabaha umugisha atashoboye kudukurikirana ndaheba abandi abana twabana barambwira ati mugabo rero ko turi muhira tutariko turiga niuze cyatwigire mu kiyaya. Yesu nabaha umugisha ndababwira ati ntangorane reka ndaza kubaza mama niyavyemera twe turagenda nta kibazo. Ndabaza mama nabo bana twabana abavyeyi bacu baravyemera cyaduhitana umuntu ati nudutwara utwereke aho twoja guca amahera kubera abana bacu muri quartier benshi bari bagiye natwe turagenda abanyarutana bamwe ngira ngo barambona gasura. Yesu naho umugisha turagenda mu Rutana tugiye mu Rutana badushikiza ahantu bamaze kudushikiza ahantu abantu dukorera baraza kudutora gusa watanguye gushikashika duhagarara imbere araturaba mu maso nza mbona aratwenze acafata ukuboko acabwira uwatuzanye ati je ndabitegereje bano bana mbona umengo notwara uno mwana carafata ukuboko turagenda. Yesu naho umugisha ni hajya kwa Pastor Damiana abanyarutana bacamumenya. Yesu naho umugisha yarujya nyene arantwara ndamukorera maze kumukorera gusa shikanya muhira nambaza mwana ni iki cyatumye heba kwishuri kumengo wa umunyeshuri ntabwo ati ego ndamubwira ingene vyagenze arabwira madame wiwe ati madame no mwana twamusubiza kwishuri madame waravyakira ahoga nta n'umunsi umurahera nshitsi wiwe ntazi comportement wanje ambona uko nyene. Yesu naho umugisha hama abarambaza ati mwana tugusubize kwishuri ndavuga to yaye nukuri mama yandungitse guca amahera sinoza muri ibi mama arakaze yo nukuri sinumva acara vyihoza ndamukorera umwaka wa mbere urahera ndamukorera ambye ati nukuri nubwo nguma ndagukoresha jewe mu mutima vyanyase gusa wose naca amahera mama amahera yose yaciye atwara nta n'ikigorongoro vraiment yasigira. Yesu nabahezagire gusa nyene ndayiba muko nyene mu mwaka ugira kabiri ugira urangire cyaravuga ati mwana kugukoresha je birandambiye tereka ndondera umuntu antwara muhiri wanyu tuganire na mama wawe kugira ngo usubire kw'ishure. Aramurondera uwo muntu kweri wacha atarahazi aramutwara baravugana na mama aravyemera gusa mutinyi icubahiro. Yesu naho umugisha acaragaruka acavuga ati mwana mvuye iwanyu rero itegure uje kw'ishure ndamubwira ati rero nanje ndekura kugira ngo subire muhira kumbure nzane n'utuntu nyene nze kw'ishure ati sawa nta ngorane genda. Maze kugenda mama ndabimubwira ambye ati mwana nukuri baraguhenze ati hajya sinamwemereye ati mama vyagenze gute ati namutinye icubahiro ti rero genda ubandanye uca ayo mahera cyane naho ubona ayo mahera vyase ingufata isuku rime nta ngorane cangira igikomere mu mutima ko nayo nishimiye ishure kizikomere mu mutima canda vyihoza nyene ndahora gusa afite imigabo yindi yiwanje canda mu telefone urya Pastor Damiano ndababwira ati nukuri banyankiye arambaza ati none washaka kwiga ati ego nca rero ngira ubwenge nababwira ati mama rero ko wase nta ngorane ndeka asubire guca ayo mafaranga nta ngorane acarambwira ati muga nubwo usubirayo aca kudugirizako turamutelefona avuga ati nukuri nta ngorane arandugiriza ko aravyemera arayampa. Kumbe hari mu kumunani ishure itangura mu kw'icenda tuca tugira imigambi kugira ngo asubize kw'ishure avuga ati ibizoba mu nyuma tuzobigwana nta ngorane arayampemba ya mafaranga hamarangurira ibikoresho byose ndaja kw'ishure. Rero mama mahera nca ndayacamwo kubiri kare yahora atwara yakwiye ayabonye arasanuka umuntu ndayarungikanye umwana wanje akorera ya mafaranga aramubwira ati oya umwana wawe ari kw'ishure bihereye ngaho nukuri acatera induru imwitovugwa. Yesu nabahezagire aravuga ati ubunyana umwana wanje naje ngaha je nta shure ndamutumye bimunaniye guca amahera natahe gusa nyene kubera iyo nari ndataranahazi ndihoza agumira tukiranira ku telefone ndavyihoza. Hanyuma ntashe muri vacances gusa wose sinari bwakizwe muravyumva muri byo byose naronkeyemwe agakiza ndaza kubishikako. Hanyuma ntashe muri vacances bakaca banyegeza impuzu zanje zose kugira ngo ntibikunde ko subira kw'ishure nkaca mbanza kuvyihozaga abandi bakaja kw'ishure nkabiheba nkahengera umunsi umwe batari hari nyene bazi ko nabihevye nkaca ntora za mpuzu nkaca ngenda kubera itike ntiryavye iwabo. Yesu nabahezagire
hanyuma bimaze kugenda uko haca haragera igihe nyene ngumana igikomere ku mutima. Hageze igihe rero ndavuga ati muhira baranyanka nabo tuvukana ntibabihambya bose baca baranyanka. Yesu nabaha umugisha. Ndavuga ati none ibi bintu bizoherera he? Cangira imigabo yo gukizwa muri jewe. Ngize imigabo yo gukizwa ndagenda ndiyandikisha mu bigi gice. Yesu nabaha umugisha. Cangira ishaka rinini ryo gukizwa. Nabatirijwe muri 2020 narose mpwemu yera muri 2019. Yesu nabaha umugisha. Jewe nawe mpwemu yera ntarabatizwa mu mazi. Yesu nashimye. Mumaze kugenda uko baranyigisha inyigisho z'abapantekote, ibyo ndabyemera rakoze. Baranyigisha inyigisho umugabo hanyuma y'ibyo jewe vraiment nari nkunze. Hari umuhungu twari dukundanye haba muhira bari babizi n'abavyeyi b'uwo muhungu bari babizi, twabana ku gatumba nyene tubana nkuku. Yesu nabaha umugisha. Kubera muri pantekote baci badutega katumviriza mwaba mugomba kuzura mpwemu yera. Amatrisheri mwishuri muraheba kandi nta makopinaje yemewe, nanje numva ngomba gukizwa sivyo. Nca mvugira imigabo yo guheba uwo muhungu. Hewe ndabihevye ndibuka twari kumwe hamwe mama n'umuhiri uwo muhungu acaraza arampamagara ca ndagenda vuga ati rero n'umunsi ngoma ngende kumusezera mu izina rya Yesu. Ndagenda ndabimubwira tumviriza wa muhungu ivyo twayaze biramaze. Jewe nahisemo inzira yo gukizwa no kwiga amashure bisigaye biragusha. Ntiyabitahura ca nditahira sigarararira. Yesu naho umugisha baga abahungu bararira. Ndataha sanga muhira mama acarombaza suko batwenza vyaheze ivyo. Mama acarambaza ti mwana muvuganye iki n'uwo muhungu azoguha telefone ryari ibintu bigeze he? Cyumva ko twari tukiri ububebe ntimuca muvyumva. Yesu naho umugisha ndamubwira tumviriza mama jewe mvuye kumusezera jewe igipande gotaci wacu twinjiyemwo ivyo ntibitwemerera. Acarasara ho gusumba ati mwana ivyo umbwiye nibiki? Umbwiye ko ryo muhungu umuhevye ati yego mama. Mwana abana mwavukiye rimwe ngabarya bariko baraja kurongorwa. Abana mwavukiye rimwe ngabariya ntubabona. Ivyo bintu ugize nibiki? Acara nyihakana no nyakwihakana nabo tuvukana bose n'ukuri baca bajamwo. Ndavuga ati Imana iyi ntambara kweri ni hatari. Gusa ncanga umasenga Imana ikintu baciye bakora bavuze ati wowe wigiye mu mashure tutabigutumye. None rabuduhinduriye ko n'amadini. Wihaye izindi nzira ziwawe ukuhera ubu ntusubire kuvuga ko tukira abavyeyi bawe, ntusubire kuvuga ko tukira abavukanyi bawe, we turaguhevye. Ndavuga ati nta ngorane gusa kubera urya pastor yari yaremeye ati mwana n'ukuri nta ngorane jewe ibizokuba ko byose nzogukwirikirana nk'umwana mukuru wiwanje. Yesu nabahezagire. Ndavuga ati nta nikibazo gusa umwanya umwe ndumva kumengo ndabase mu mutima. Mugabo maze gukizwa Yesu ampakubaharira sivyo? Yesu ampakubaharira ndumva amahoro. Hama maze kumva amahoro ibintu biraja ngaho. Ikintu baciye bakora ntibigeze baza no kundamutsa ahantu ndi, ntibigeze bantekerera ibyo kurya mu kuncokora bacaguma bavuga ati ngo none ko wewe tuzi ko tutakurungikira ibyo kurya, none ko wewe ati aha bo kwirukana harya uba wojahe. Acha mvuga ati Mana jewe ndagowe kweri, aha kweri bakanyirukana je sifite yonja ati none Mana biragenda gute? Bakacaguma abantu kati umviriza abo tuvukana ngo wewe urasenga nivyo turabibona ntumeze nka twebwe, none kuba utameze nka twebwe mugabe ijambo ry'Imana rivuga ngo mwumvire abavyeyi banyu. None ko utabumviye ivyo bintu uriko urasenga nibiki? Hewe naciye mba umwana akundwa no muri quartier kubera barabona ko ingeso ziwanje zidahuye n'izawe. Ndaje hano ndavuga ati Mana kubera nari narahawe mpwemu yera ndavuga ati Mana ni vy'ukuri warampaye mpwemu canke Mana narazimiye. Kubera naho mbona abapande goto bariko baravugishwa nkibaza n'ibisigo bibafasha. Cyangwa ati Mana nukuri ndagoti nuzuye ibisigo nta mpwemu yera wampaye. Ndaje hano ndasenga ndibuka ijoro rimwe mbabaye umurango umwe niriwe mbabaye nukuri ati Mana wewe warampenze wampaye ibisigo nta mpwemu yera wampaye Mana. Iryo joro niriwe mbabaye mwijoro hajya mu bucabuca numva umuntu aje kumpamagara gatatu. Arankoma arampamagara gatatu arandirimbira irya ndirimbo ya Saga 26 ngwizina ry'umwami Yesu niryo ryo kuremesha mu magorwa yawe yose
rija naho ujya hose aca yigereza ngaho aca ngaho ararisigurira ndaritahura uko ntobitahuye arambwira ati mwana humura nzobana nawe nta ngorane iryo joro buca ndyohewe ndavuga ati mana uko biri kose yari wewe Yesu nawe aho umugisha uhereye aho jewe n'ukuri sinari nzi gutwenga oya namana umubabaro wa misi yose kindi gihe ijoro rimwe ndabona ndahantu mbona ndi kumwe n'umukozi w'Imana ntazi araza arampumeza ati mwana nzobana nawe humura ibisigaye wige kugira ubugwaneza ubu umunyamahoro ugira urukundo agemeje mu Imana muri Bibiliya muca muyabona uhereye aho bukeye ncasanga afise umunezero Yesu nashimye nubu ndatwenga Yesu ameze neza nubu ndatwenga abantu bama bambaza ati supe we nta musi nimwe atigera tukubona ushavuye byavuye kuki Yesu nashimye bakavuga tujya mukobwa uko biri kose ngira ngo nta bibazo yigera afita ariko usanga babibazanije ati naka ugendana na naka keshi urigera ubona ashavuye ujya mukobwa oya kubera Yesu yampaye amahoro kandi ibibazo reka ndabifita ibibazo ndabifita gusa nkibuka Yesu ko yampaye amahoro kandi usanga ndatwenze Yesu ameze neza none rero ubu Yesu yampaye kumara amashuri aragahezagirwa kandi nkashimira n'uwo muvyeyi yanyitayeho kukugira ngo simpe bishure nubwo muhira batigeze bandungikira ibyo kurya nagumana ubwo bambona abandi abana twigana abasha bariko barabirukana ngo iwanyu ntibaturungikira byo kurya ngo mwaje kurya ngaha ngo ubunyene ni mutahe yo nanje ngaca nibuka mwe muhira bambwira ati mana ndagowe n'ukuri ariko n'ukuri ninkizi saha urya Pastor Damiana aracankunda na madame wiwe barankunda cyane bambonye n'ukuri Yesu nawe ahumugisha none ndabashimiye ibisigaye no hanura abavyeyi basha mwige kwegera abana biwanyu sivyo muze murabaganiriza nk'ubu je afite igikomere kubera nta mpanuro y'umuvyeyi nimwe nigeze ndonka Yesu nawe ahumugisha namugihe mbonye umwana ari kumwe n'umuvyeyi wiwe ko baratwenga nkaca numva umubabaro bikambabaza mu mutima ariko nkaca mvuga ati Yesu wibuke ko wambwiye uzombera Imana Yesu nawe ahezagiye hamaba abana nabo mwagwaruka n'ukuri hari gihe abana abavyeyi baduhanura nabi no nk'umuntu yakora ampanura vraiment ngende kurongorwa mu iyo myaka nkumva vyari kumarira iki kandi abo bana bagiye kurongorwa babayeho mu buzima bubi cyane barahukana bagakubitwa n'abagabo babo mwaba n'ukuri mwagaruka nkanje nimuze turindire Imana izoduhezagira mpora abantu atamuzohe muzotangana ngeze muri etazini Yesu nawe ahezagire Yesu nashimye ati muzotangana mbaye muri etaje igeretse 16 nuri ko muri yanjanjwa ko ngaho Yesu yangiriye ubuntu ndongoye groupe ndi chef wa groupe nubwo moranda umukobwa ndongoye ama groupe 3 ndi chef wa groupe Yesu nawe ahumugisha rero moranda babwiye ati nimwitonde basha buriya nasanze twa finale y'ubuzima no kujya kurongorwa uguye ku mugabo mu buzopfana mu buzima bubi uguye mu buzima bwiza uzopfana mu buzima bwiza rero mwagwaruka n'ukuri nimuze twihangane dusenge nubwo abavyeyi boduhanura manza murabico kintu bariko baraduhanura icarico Imana izoduhezagira iduhe kubaho neza iduha abagabo beza Yesu nashimye iduhe ivyaro zimeze neza kubera Imana twayubasha n'ukuri ndafise amasezerano buriho muhira n'ukuri mu bunye bariko baranyagisha neza mu minsi heze niho nagiye mbona umukobwa umwe yagiye kurongorwa tuvukana aje ati supe tumaze iminsi twibuka ibihe twabayeho tukufata nabi ndababwira ati n'ukuri nimuhumure naratahuye ko atari mwebwe umva yuko arambwira ngo ntuzotwihore ngo yango ntuzotwihore mugana aramubwira ati n'ukuri nimuhumure narabitahuye ko atari mwebwe kubera Imana nanje hari cyo yari yavuganye nanje buro muhira barankunda hagize n'agatero gateye muhira bacabaza bakabwira ati esupe dusengere Yesu nawe umugeza ati turazi ko ufite Imana nkaca ndabasengera akaca batabagwa byari ibyo rero ingene Yesu yangiriye neza kandi namwebwe mutunze abo mureze n'ukuri nimubafate nabi kandi mwe bafata nabiga ejo Imana izoduhezagira cyo usanga muraturondeye Yesu nabahezagira cyo usanga muraturondeye cyo usanga biragoranye Yesu nabahezagire gusa waramenye Imana nubwo mubabara gufashe nabi tuzovyihanganira ntangorane gusa je ntibafashe nabi ni kuri Pastor ndamushimira gose Pastor Damiano imakamba bamwita omoniye Imana yagumye muhezagira
cyane ibitera imuha ibiti nanje ho ndavuga ati Imana shishoboye kumushimira mugabo ari gihe ndavyibuka nkapfuka amatimana ico ubona kimukwiye niwe ukizi pastor umuvyeyi wanje umuhezagire Yesu nabahezagire byari byo abumvise intahe yanje Yesu nabahezagire